Khangnote thungetsak ding Sia Govan Mung, Assam pan hi. Khangnote a ding. Pilna kisamte pilna ding. Lawm kisamte lawm ding. Innkuanpih kisamte zong innkuanpih te ding maw. Sia pan thungetsak ngei. Khai le, en ta nei ni maw. Chairman nu cih mah bangin ah, lungsim tek ah ngen tek ni. Ken a ging khiang puang khe ning in ah. Chairman nu in ah a deih khempeuh pen sang leng sang hi lo a cih dan in ah. Thu kong nget takte a deih ten na deih bel leu cin ngai hi leng hi. Um ngam lo ne lo, amen ci kawkaw hi. Thungetna nei ni maw. Mawhna dan thukhenna tuak ding kim lai. Nong hehpihna mah kote a ding kicingin, nong itna mah zong kote a dingin kicing a, leitungah mimawhte tankhia dingin na Tapa Jesuh Khazih mi bangin hong piangin, mihingte mawhna panin tankhian lametna ah hong kha in nuntak tawntungna hong pia dingin, kote laizangah tuni man zong khatvei na vangliatna, na hehpihna kitangko khia i manin na minthang kong phat uh hi. Tuni na hoihna, na dikna le nong hehpihnate lungsim ngaihsutna aw tawh tangko khia na tate tungah na hehpihna khatvei hong tungsak in. Na min hong kiphatnate ahi zongin, lungdam kohnate ahi zongin, nang kiang panin ah na hopihnate, awdamte mah zong a za dingin lametna tawh tuzan a hih lai hong zuan na tate hong hehpih inla, khatvei na tate lunggulhna mah Topa nangman hong mu in hong sangta in. Tuni na Topa Pasian, hih Maryland a om Zomi Christian Youth Fellowship sungah khangno i zahta Topa om ahih manin na minthang kong phat uh hi. Hih na tate na nangmah hong thei in ah, nangma hoihna mah zong thei in na min hong phat ziahziah laitakun Topa, tua minphatna vanglian in ah ka kim ka pam uh le Maryland le America gambup ah kithawn henla, na minthan nading hi ta hen. Amen. Topa, tua mah bangin i ZCYF i sepna tawh kisai in a geelna uh, a sepna, a bawlna teng khempeuh mah uh nangma minthan nading hi zaw henla, na hoihna mah zong a kimu nading hi-in, na tate sung mahmah zong nangma thu zungkha in ah, kip in ah, pung in ah, khang in ah, ko hi lo in ah, midangte nangawn in tua a gah mu in a nek zawhna uh na tate hi dingin tuzan amaute a ding thu kong ngetsak hi. Amen. A nasepna mun uh ah, a sangkahna mun uh ah, a tatna a heina peuhpeuh uh ah na maipha na lah manin, tua maipha tawh na hoihna teci a pang zo dingin a neu pen pan lian pen hong thupha piaksak ta in. Amen. Pilna a sinte pilna hong piaksak in. Nasep zongte nasep hoih hong piaksak in. Nasep neisate zong nasepna mun uh ah amaute hangin ah a kim a pam ah a seppih a lawm a gual le a pi a pute nangawn in thupha sang ta uh hen. Amen. Thupha tampi tak a ngahna tungtawn in ah na hoihna mah zong teci pang dingin, Min le za khan dinga lametna omte min le za hong piaksak in. Khasum khan ding, ni tha khan ding, nai tha khan ding om leh tuate mah zong hong na khan ta in. Thupha hong piaksak ta in. Khangno a mel hoih a thau a kicin mahmah laitak le a lawp a uk uh a tam mahmah laitak ahih manin, maw Pasian, na vangin na kep manin ah siat theihna panin ah hotkhiatsak ta in. Mel hoih tha hoih a pil a siamte, tua a pil a siamna uh le a mel hoih a tha hoihna mah uh zong amaute adingin ah zetna mah zong hi kha ding. Maw Pasian, tua zetna na kanpih zawh manin ah tua zetnate na minthan nading hisak zaw in. A pawlpi sung tek uh ah na vangliatna teci a pang le a kilangkhiasak le na mizat ahi kim dingin a khatvei thupha hong piaksak ta in. Na tate lunggulhna om bangin Topa, na thubu sungah zong nangma seh, nangma tavuan piakna om mah bangin, zi nei-in, pasal nei-in, pungin ah ta, tanu tapa tawi ding mah zong Topa, thu nong piak, na thubu sungah tavuan nong piak hi a. Tuzan in ah Topa Pasian, hih khangnote Topa, zi hoih hong piaksak in. Pasal hoih mah zong piaksak in. Nangmah hong um pasal, nangmah hong um zi, tua mah zong a neih manun lampial nawn vet lo-in ah vantung gamah tuuno pawipi dong Topa Pasian aw, a citak, a muanhuai na tate hi dingin tuzan mahmah in ah thupha hong piaksak ta in. Topa, tuni bangin ah biakpiakna kong neih theih nadingin ah a om makaite thupha hong piaksak inla, tumging tumte a kipan Topa Pasian a lasakna hong makaihte, choir tuamtuam hong sakte a vekpi mah in ah thupha hong piaksak inla, na min hong phat na tate hi mah bangun mailamah nangmah hong phat zo semsem dingin thupha hong na piaksak in. Neih man hi lo, lam man hi lo, neih val hi lo, a val ahi lo, itna tak tawh Topa Pasian aw, an le tui hong nui na tate thupha hong piaksak in. Hong na sansak inla, mailamah a piakhia zo zaw semsem ding nangawn in ah ngahna ah ngahna na kibehlapsak in. Sepna tuah phau henla, cingin ah a piakhia zo semsem dingin cidamna, ludamna, daupaina, tuate mah zong na piaksak ta in. Ka thanemnate hong maisak inla, tuni-a ka hihna khempeuh uh nangma mainuai a santak le na minthang nadingin ah ka sep ka bawl uh, kong phatnate uh ahi dingin khatvei kong thum pha uh hong sang in. Topa Jesu Khazih min suang thum ngen ung Topa Pasian aw. Amen. I khangnote a ding thu hong gensak Sia Go Van Muh tungah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tu-in ah i gaklah mahmah ahi Sia Siangah Lam Noi thugenna a muak hi pah ni. Khutbetna tawh muan ziahziah ni. Halleluiah. Tuni-in ah hih bang Sweet December dawnna ci-in ah maw, kihel kha ka hih manin ah lungdam ing in ah, tuni-in ah hih tengah hong pai nu le pa, sanggam u le nau, khangnote khempeuh i biak Pasian in thupha hong pia hen cih hong nohset masa ing. Hong pai mimal khempeuh Topa in ah kha lam cidamna le taksa damnate hong piasuk ta hen. In ah tawmcik khat hong kimeihset ning. In ah ka min pen Niang Lam Vung maw. Den in ah chairman nu hong gen mah bangin ah Kawlgam panin ah hong pai hi in ah, ka sepna pen tu laitakin ah Tedim ah maw, 2003 panin ah Pasian nasep hunbit nasep kipan in ah tua mun santakah Shan gam ah kum 1 bang om. Tua khit ciangin ah Cin U Lwin ah kum 7 lai hi in ah om in ah ka pianna Tedim ah tun a piang kik hi ing cih kum 14 sung bang hunbit in ah Topa dingin ah na sem ing cih hong kimeihset nuam masa ing. In ah ta li nei, numei nih pasal nih hi in ah ka tate a u zawte gel pen sang man khin maw. In ah den in ah praise and worship bawl ziahziahte gual ciacia hi ta maw. Lungdam ei le meisatna tua zah ci-in ah, hih bangin ah kong kihel theih nadingin ah makaite maw, a diakdiakin ah kei hong contact phone tawh hong hopih pen Pau Bawi, ahi na. Pau Bawi hi in ah, tua mun san tek ah bang gen hiam cih leh, Christmas khawng tawh kisai thu hong gen in hong ci ding ka sak leh tua hong ci lo in ah, a kisam mahmah ahi cidamna tawh kisai mah thu hong gen inla, minute 15 ci ve maw. Meisa lun tawh minute 1 a bei khit a leh 14 cian lai ve. Ahih ciangin nai na tuat gige unla, minute 15 a cin lian ciang a chet hong pia leu cin hong tuaksuk lian ding hi ing. Amen. Ina, tuni ina i maitainate ka muh ciangin ah, thupi ka sa mahmah a, siapa thungetna sungah zong ka phawk phat diak khat in ah bang om hiam cih leh, kha thu sungah lungkimna a nei thei khangnote i hih theih ding. Mate, i hihna tungtawn ah a lungkim thei ngiat mite i hih ding pen thupi mahmah a, tua in bang hiam cih leh, lungkim theihna in ah kha lam cidamna le kha lam kiphungvuhna le khamuanna i neihna le i taksa mahmah a damna hi cih pen kong pulak nuam hi, lungdam mahmah hi. Tua khit ciangin ah, bang phawk kha lai ka hiam cih leh, a nuih mai lo limlim, praise and worship hun sungah ka ngaihsut khak, a nunglam en zong hi se lo maw, ka ngaihsut khak in ah bang om hiam cih leh, khangnote lawp mahmah in ah pulpit tungah diang ziahziah in, khut beng ziahziah napi in, ip sawksawk le khut zep teta mi hon khat mu kha ka hih manin ah maw, tua peuhmah pen bel, tua peuhmah pen bel bang hiam cih leh, hih in ah bang khasiatna nei a hih mun hong tung hiam cih pen ngaihsun kha dih zen kai ve. Ei na, tua le ei khut kilamsak se kei ni. Praise and worship bawl sungin ah mi thalawp mahmah diang ziahziah, maitaina tawh khangnote khut beng ziahziah la sa hi napi in, en bang hang ip sawksawk, bang hang khut zep teitai zawzen, bang lungkhamna nei, kuan ei hong lungkhamsak maw, kuan ei hong maigumsak cih pen tua thu khat a ngaihsun masa ni in ah, a maigum den keite sungah lungnopna a kici melatonin dat pen om lo ahih manin ah, koi teng pan ngah thei ding ka hiam cih pen, tuni in ah khut zepzepte le ip sawksawkte, amen, i ngaihsut phat mahmah dingin kisam hi. Khut betna tawh kipsak ni. Amen. Khut bet ziahziahna in ah Pasian phatna la hi a, i lungtang zong damsak hi. Amen. Lungtangna na ngah loh nadingin maitai den lel inla, khut beng den lel inla, oh, na muh peuhpeuh maitai inla nuihsan lel in. Sum piak beh kul lo hi. Amen. Khut betna tawh kipsak ni le. Amen. Lungdam mahmah hi. Minute bangzah pai ta? Minute 5 maw? Tuni in ah i Lai Siangtho bulphuh dingin ah bang deih hiam cih leh, Korin Lai Siangtho. Tuni in ah i pumpi pen ei a ahih loh lam i theih ding. Pasian in ah Korin Lai Siangtho sungah, na pumpi uh pen keima biakinnpi hi ci ahih tak ciangin ah, tuni in ah i nekna, i dawnna le i gamtat, i luhekna, i kampauna tawh Topa min i thangsak hiam, i siangthosak hiam cih pen tuni in i ngaihsut dingin a deih mahmah hang. I pumpi pen i kep theih nadingin ah, Kawlte in ah chokti chin ci-in ah, Mangte in ah temperance a cih khat pen tua thulu tawh tuni in i gen suk nuam a, tua in ah bang hiam cih leh, a hoih lo cih i theih khempeuh pen nusia ding hang a, hoih hi ci-a i theih thu a om nak ahih leh zuih dinga i hanciamna in ah temperance hi a, tua pen temptation panin ah hong pai temperance pen i zawh a ahih leh i pumpi pen Pasian biakinnpi taktak ahihna pen tuni in ah thu um lote mai-ah i kilahkhiat nading ahih manin ah tuni in ah hih thotihcin tawh kisai in ah bangteng kihel cih pen tawmkhat en suk ni. Bangteng kimu thei hiam cih leh hih tengah zateh tawh a kibawl nam khempeuh maw, i lungsim ah bang i phawk kha hiam ngaihsun ni. Tua khit ciangin ah nasepna a val lua. Tua ciangin ah coffee dawndawnna, zate theihna, hihte khempeuh pen temperance sungah kihel hi cih tawmkhat gen suk nuam hang ei. Na khempeuh a val lua, nekna, dawnna, ihmutna, etna, maw, ngaihna. Ngaihna cih ciang mi khat le khat kingaihna ahi lo. Amen. Mi khat le khat ngaihna ahi lo. Maw, i bil tawh ngaihna a val lua. Na khempeuh a val lua pen, hih pen thotihcin sungah kihel ahih manin ah, tuate a val luatna hangin ah i pum tungah a piang lo ding na tampi tak om hi ci. Tuni in ah khangno tam deuh i hih manin ah hih munah bang gen nuam hiam cih leh, ihmu lo liang. Aina, bang kisem thei? Facebook. Online pan, Facebook panin ah ihmu lo liang a zi ding, pasal ding i zonna in. Aina, ihmu lo liangin zi ding, pasal ding i zonna in phattuamna pia khol lo ding a, i zon nading mun in ihmut cim lo liang ahi lo a, hih sung khawng a na zon ding ahi. Amen. Khutbetna tawh kisam ni. Amen. Tua ahih manin ah tuni in ah i nekna, i dawnna tawh i pumpi i siangthosak hiam, Topa min i thangsak hiam cih pen i ngaihsut ding hi a, leitung mi tampi takte in ah ka pumpi in bang kisam hiam i cih sangin ah ka gawl in bang duh hiam cih pen ultungsak zaw hang a, i zinghuan, i nitak huan pen tu zingsang voksa thau duh ka hih ciangin voksa ka huan. Maw, tu nitak ciangin bang hi a, laphettoh bek duh ka hih ciangin an tawh laphettoh tawh ka meh. Maw, ka ihmut suak lo ahih ciangin a zan thapai in ah ka tu lel. Kammal tampi kiza thei ahi ve. Tuate khempeuh pen bang hiam cih leh i pumpi tawh kituak lo na ahih nak leh thotihcin sungah kihel hi cih pen i phawk dingin a deih hang. En suk lai ni. Ni khat in ah an thum vei ne na hih a leh tua kikal ah pike haina, apple nekna, amen. Pike haite na kisuang kei un la, na kisuan vua leh zong na pai pah lel un la, amen. An nek khat le nek khat kikal ah keel ahi khol lo a kha haihai. A telsiam dingin Topa'n thupha hong pia hen. Aw, tua in gilpi na sak a, mun khat khawng ah i hawh ciangin a na in ah a thui hong kipia leh dawn, singga hong kipia leh ne, tui hong kipia leh dawn leuleu, i gil sungah a kigawm ciangin i pumpi in thuak zo nawn lo. Aina, ahih ciangin thum vei an ne leh a kikal ah bangmah ne nawn se lo ding. Tua in ah i pumpi, i gilpite damsak hi cih pen kimu thei hi. Gilpi in thuak zo nawn lo, ahi a kam in duh lai ciangin ne teitei. Ai dia, ne teitei. Tua nek teiteina in bang piangsak hiam cih leh, omdan ding thei lo, luaksuak, zasan tam sawh lai ciangin a gil sung sagawk, aina. Tua ciangin ah ihmut zong cim thei lo, a khuang ngaihsutna zong man thei nawn lo, a heh suaksuak. Tua pen bang hiam cih leh a val lua gamtatna, a sa cuna hanga a piang thei thu hi cih pen kimu thei in ah, tua pen koi munah kimu thei hiam cih leh Thuhilhkikna a lian 10 na na ciamteh un la, Thuhilhkikna a lian 10 a neu 17na kibulphuh a kigen hi. Bang kimu leuleu a le tun? Coffee i duh hia? Duh. Bang hun ciang dawn? Zingsang sim i thawh tunga, thawh tunga dawn in sun thapai tua tawh om. A sawtna ciang i gilna a man a. Man mah. Coffee i nek a leh caffeine free hi ding a, caffeine dat a om limlim pen dawn lo ding hi ci. Bang hang hiam cih leh tua in ah, hih tengah nambat khatna pan simsuk ngiat ni. Coffee, laphet, chocolate, kuka, kuku, kaikhe piausi, nam guk pha maw, paracetamol. Hih teng khempeuh pen unau khat hi in ah, muyit siwate tawh pen maw, ong lung hi, ong hiksak milmel thei muyit siwate tawh unau khat in a kikoih ahih manin ah, ei zongsatna sungah hih nam gukte a kihel a leh i ngaihsut theih ding thupi hi ci maw? Lim nuih sim pian le hang ei le guai. Aina le kukin le nikutin i ci inah coffee tawh unau tawh wengkuaite hi ci, bang hang hiam cih leh coffee na nek uh ciang ngaihsun leu cin. Ka ihmut suak ahih ciangah coffee ka dawn leh hong sinpih lian. Kitamzak mahmah hi ve. Maw, khangnote bang laisim lum nuam nai lo, laisim nuam lai. Ahi hang ei mut suak. Coffee hai khat dawn leh tua tawh sinpih. A sinpih takpi mah hiam ci en suk dih ni. Tua hangin ah i khuak nasepna tampi tak hong nawngkaisak. Tua khit ciangin ah i khuak sung hong nauh a yong caw pen nasia takin ah hong siasak bek tham loin ah a paka hong khemna pen bang hiam cih leh hong lawpsak ding tawh kibang, i gimna teng bei tawh kibang, eng tua pen a kiselcip in a mai miat na phong bek hi ci maw? Bang tawh teh ngiat hiam cih leh sakol a gim mahmah khinsa a tho zo nawn lo khat pen, a ding zo nawn lo khat pen, deihtakin ah ciam duai eh kei leh khaupung khat tawh i vat cianga a sakol pen bang ci ding? Deihtaka tho patin tai. Tua tawh kibang hi ci. Maw? Ihmut suak i cih khit nungsang pen kigim khin. I pumpi in i taksa in thuak zo nawn lo a ihmut suak hi khin napi in en tua i control nopna coffee hai khat khawng i nek pen a gim mahmah sakol ciang tawh sat tawh kibang hi. Ahih ciang i pumpi dan biabia tawh kibang hi. Simna val lua, laisim, sun thapai sim. Maw, i mit le laibu kinai lua. Letmat 14 ciang pen kihalsa hamtang ding cih pen kuaman thei kim lo, thei ta leng zong nai et veve. Ei tak cianga naupang nono, kum 3 zong cing nai lo, kum 1 zong cing nai lo, iPad tawh, phone tawh, pau zong pau thei nai lo in mek ziauziau, nu le pan pak ta zaw sek lai. Aina, nu le pa buai luai cianga i naupangte bang tawh khem, iPad tawh, phone tawh, YouTube honsak. Etna a val luat tak cianga naupang nono miatman bulh kiukeu. Bang hiam? Etna val lua. Ahih tak cianga tua pen bang hiam cih leh nu le pate limlim in ah kum 3 cing nai lo naupang khat phone khawng iPad khawng i tawisak tak ciangin ah a et van le a khuak pen kizo lo ahih manin ah a gol ciangin ah ama dingin ah mit le khuak lam buaina pen piang hamtang hi cih pen kimu thei hi. Tua banah bang hiam cih leh i khuak sungah sisante pen a paidan man lo. Ahih ciangah ihmut cim lo le coffee tampi dawn mi khat pen midangte sang heh baih zaw, nambat khat. A nihna ah lungkiat loh ding pipi thu le la khat ah lungkia baih. A thumna ah mi sangin ah gim baih zaw ahih manin ah tua pen koi pan kimu thei hiam i cih tak ciangin ah maimom mu tek, thei ngei tek ni. Ahih ciangah maimom i inn cih pen hoih cih taka hoih ahi ve maw? Pongman a inn pen hoih cih taka hoih. Ahi hangin ah mihing ulian khat i dawn theih caffeine dat hai nih aitang pen ama pum sungah a kithun tak ciangin ah aman koici dan a khansa hiam cih leh nai 20 le nai 4 sungin ah a inn lamdan ding thei nawn lo i muh dan. I telsiam hiam? Nai 20 le nai 4. Tua khit ciangin ah nai 40 le a masa pen 24, a nuai-a pen 48 sungah a lamdan ding pen tawmcik khat ngaihsun thei napi in ah a hiang pongman nai lo. Nai 70 le nai 2 ciangin ah zong pongman zo nai lo in ah bang hun ciang pongman hiam cih leh nai 90 le nai 6 ciangin ah pongman hong suak kik hi ci. Ni khat sungah nai bangzah om? 24 hi leh nai 90 le nai 6 pen ni bangzah sawt? Ahih tak ciangin coffee hai nih ai pawlkhat bang huai ham lua kiza maw? Kansas City ah ka paina khat in bang gen hiam cih leh ka lutang nana in ka mai-ah tangsiat po pen dam ngei lo ci, ka sung la hul den ci, zato ka pai hang bangmah zatui hong pia lo ci. Tua le nang nisim a na nuntakna teng tawm khat hong gen phot ve ka ci. Ni khat a coffee pen hai li dawn. Hai li dawn hi ngiat ahih ciangin Bang hang lutang na lo ding maw? Hih maimom tungah a kisin teng mu khin i hih leh nai 90 le nai 6 a khatvei a dawn pen nai 90 le nai 6 sungah caffeine dat pen a pum sung pan bei khia zo pan ahih leh en ni khat in hai li li bang gai leng bang teng piang thei maw? I gilpi sungah natna tuamtuam, gilpi meima. I gilpi a nat loh nadingin ah tua coffee te, tea te, ahih kei leh a thak lua, a al lua, a khauh lua cihte nek loh ding hi a, a nat khit a ahih a leh eite a dingin i buainapi pen i dam kik nading hi. Natna pen a pian ding baih mahmah napi in a dam kik ding pen a haksa mahmah thu khat ahih manin ah tua pen bang om lai hiam cih leh coffee hai lua mite tungah pen cancer piang thei banah gilpi cancer a pian nading a dawn lote sangin ah 250 siakhai nong om hi ci maw? Tua ciangin ah naubu cancer pen a dawn lote sangin ah a dawnte tungin ah a zah nih in ah piang thei. Tua khit ciangin ah zunbu cancer maw? A thumna bang hiam cih leh naubu cancer le tayet yuat i cih pen zel maw, zel cancer pian theih nadingin ah tampi tak om hi ci. Tua banah i sipai dan tuipong thing hong mansak nawn lo ahih manin ah tua caffeine dat i buaina hong piangsak thei pen bang hiam cih leh i lungtang zong a sai dan kibang, man nawn lo banah a hoih lo thau a kici cholesterol pen tamsak semsem ahih manin ah tuikhe i sisan pen ama pongman cidamte a dingah a tui den ding hi napi in sikhal a om cianga i pum tungah a sinpi lohna tampi tak om. Banah tui lotcaw pen a nip den ding, ama i original pen a nip den ding kim lai a khauh tak ciangin ah cancer nam tampi tak piangsak hi cih pen tunin gen nuam ang. Tua ciangin ah a banah bang om lai hiam cih leh a diakdiakin ah numeite nau a pai laitakin ah caffeine dat a tam a ahih a leh midang naupai lo pasalte hi ta leh, naupai lo peuhpeuhte sangin ah a pum sungah 50 siakhai nung om thei zaw ahih manin ah hai khat a dawn simin a gil sungah nau i sisan sungah nai 80 teng hi ci maw? Ahih ciangah a nu in ah coffee hai mahmah naupai ahih a leh a suahkhiat ciangin ah bang om thei hiam cih leh khacing lo a suak maw, pumkim lo a suak maw cihte pawl om thei. Uliante ahih a leh bel i guh i kiu utdana zana tona i omsak theih nading, i ut a leh tu, i ut a leh ding, tua bangin ah i khuk i kipehnate khempeuh bangin ah hong siasak hiam cih leh tua caffeine dat in ah hong siasak in ah tandat i pum sungah omte khempeuh hong hupsak ahih manin ah tua calcium dat a kiam theih nadingin ah 200 siakhai nung bang hong pia hi. Caffeine dat man pan hang ei. Tun bang om? Chocolate. I duh hia? Duh ma. Tua leh i duhna bek mah ultungsak ding maw? He, ci veve lai mite. Maw, chocolate a nekna hangin a bang om thei hiam cih leh ihmu thei lo. Khangcim setsat, ahih kei leh bangmah hang hi lo napi in i citung khawng phual gawpin thak thei. Maw, tuate pen, tua ciangin ah i an nekna, ahih kei leh mun khat peuh i paina, gim khat peuhpeuh i thuak zawh lohna. Maw, mi pawlkhat om ahi ve. Tua pen bang hiam cih leh ong nau a yong caw a ne ahih tak cianga aman gim khempeuh a namtui ahi a, a namsia ahi a, mehgim ahi phial zong aman thuak zo nawn lo. Ahih cianga tuate khempeuh pen chocolate panin ah hong piang namte hi ci. Tua pen zute mah tawh a kibang hi in ah, tua sungah bang hiam cih leh zu in ah ahih a leh i pum sung khempeuh siatna hong pia ahih manin ah, tua zu i dawn tak ciangin ah gu nam khat a kihelna a hangin ah bang hiam cih leh i dawn khit minute 3 panin ah minute 20 kikal pen i sisan sungah, i tissue te sungah, i cell sungah na sem ta ahih cianga a am dingte am pah ciaiciai. A kamtam dingte kamtam pah piatpiat. A ihmu dingte lusu pah ciatciat. Maw, tuisul ci-in ah Kawlte in ah a heh dingte lah kitom kipan pah ciatciat. Tua pen minute 3 panin ah minute 20 kikal a a piang thu hi ci maw. Ahih cianga beer ahi a, wine ahi a, whisky nam ahi phial zongin ah tuate khempeuh pen tua muihsiwa sungah kihel in ah, A khatna ah zu in ah leitungah sih hun lopi a hong sisak a tam pen le nat hun lopi a, nat kul lopi a a nasak a tam pen. A nihna ah zateh tawh a kibawl namte khempeuh in ah a thumna bang hiam cih leh, A thumna bang om hiam cih leh, tuate khempeuh hi i pum sungah siatna pen i tissue hong siatsak tak ciangin ah, tua i sin hi ta leh, i gil sung hi ta leh, tuate khempeuh nasia takin ah siatna hong piangsak in ah, wine, zu sangin ah wine pen percent tawm khat a khauh lo zaw. Tua khit ciang wine sangin ah beer pen khauh lo zaw lai. Ahi hang a nasepnate khempeuh kibang ngai hi cih pen tuni-in a gen nuam ing. Mun thum ah ka thugenna hi in ka tui dawn man nawn lo ahih ciang tua teng tawmcik khat maw, maisak vo. In ah gilpi cancer a pian theihna a tam penpen pen dena i gen nam guk teng hang ahih manin ah, tua teng pen ei teng in ah zu dawn keng, ahih kei leh muam theih tuamtuamte muam keng i cih phial hang, coffee, ahih kei leh niangtui cihte khawng, chocolate cihte khawng i ut mahmah ahi a leh bang piang thei hiam cih leh sin maw, sin lam piahna piang thei. Tua khit ciangin ah i pumpi sungah i ngaihsutna te khempeuh le hoih maw, hoih lo maw, man maw, khial maw cih a kikhentel thei lo maw, i memory te khempeuh zong hong siasak ahih manin ah, a hoih lo cia i theih nam khempeuh pen nutsiat ding le hoih ei cia i theih khempeuh pen i zuih ding, tua in ah tha kipia nuam ing. Tua khit ciangin ah, hih bangin ah i guhte, i guh i tangte a kipehna pen bang hiam cih leh, a tomin a gen lehang, a kipehna, a kigawi theih nading, i ut dandan a i ton i zal theih nadingin ah, tua pen thau khat a sungah na na om a, tua thau pen i telsiam dingin ah, i khukte, i khutte i engine oil ci leng kikhial lo hi ci maw. Ahih ciangin dena i gengente i tamzat ciang tua engine oil pen bei. Bei ahih tak ciangin kum khangno pipi, khuk nana, kawng nana maw, guh le tangte nana i cihte zong pen hihte panin ah hong piang hi napi in, en natna i ngah tak ciangin a hang kan nawn lo maw. Bang hanga ngah ka hiam cih pen kan nawn lo ahih manin ah tua pen i kan lohna, i thanemna khat pen tuni in ah tha i ngah kik ding le i ngaihsut kik dingin a deih hang. Tua khit ciang tua teng khempeuh a zang mi khat peuhpeuh in ah bang thuak thei hiam cih leh, khuahun kikhel leh na si ziauziau maw. Tun bang phalbi hong tung ahi ve, khua dam ahi ve. Ahih tak ciangin pawlkhat khuh theuhtheuh ahi na. Pawlkhat nak nitnit ahi na, na si, mit khawng san niainuai. Tua pen bang hiam cih leh thuak zawh hatna ama sungah khuhkhahna om nawn lo. Hih dena i gen teng sungah khat teitei kihel maw, ahih kei leh a nisim an nekna sungah vitamin kim lo maw cih pen ei background i kan kik ding kisam hi. Ahih tak ciangin hih zu le sa, muisiwa tawh innkuan khat ahite a zangte peuhmah in a tawpna ah nitak a lumin zingsang tho nawn lo maw. Nitak a vakvak lai napi in zingsang ciang pumzaw liphiat ziau cihte pawl. Ahih kei leh ongnoh a yong cawp piat in ah nungta lai napi in ah bangmah thu gel thei nawn lo cihte pawl a tawpna tuate piang thei hi ci. Ahih ciangin Paunak a lian 20 a neu 1na sungah bang gen hiam cih leh, zu tam lua nekna in ah aw gingsak ahih manin ah eite pen hong haisak hi ci maw. Ahih ciangin ah zukhamna in haina hi ci-in ah hong gen suk hi. Pawlkhat in ah zatep keng ci napi in ah tuni i gen nop khat, sa em uk mahmah hon khat ki-om zel hi. Ahi na, i om hia? Sa em uk i om hia? Mun khat a pawlpi khat a ka pai a leh sa em neknekna hanga cancer pian theihna gen in ah, pawlpi kem siamah nu in ah, tuni pen sa em nek ni ding hi lian ci maw. A thui zong a dim a om ci. Ahih ciangin tuni bekbek a tawpna ci ni ci nang e. Ahih ciangin a sa em ding zong a namnam a koih e. Ahih ciangin tuni a leitungah i buaina pen i theih loh thu hangah kibuai loin theih napi hangin ah i gawl i sila i suah pahpahna hangin ah i buaina tamzaw hi cih zong kimu thei hi. Tua leh za nam limlim a kimuam thei a kitep theite nam limlim sungah bang om hiam cih leh nicotine dat le carbon monoxide tawh kattia si. Hih teng a kigawm ciangin ah za tawn khat piang hi ci maw? Ahih ciangah za tep ta se kei lecin sa em maw? Kg 1 na nekna pen za tawn 600 tawh a siatna kikim hi ci. Ahih ciangah za tep kei veng aw, khaini muam kei veng aw, sahdah muam kei veng aw, kunpung hai kei veng aw, bang hang hih natna ngah ka hiam kici thei. Ahi hang tua in sa em duh lua khong zong na hi thei maw? Ahih ciangah sa i nek a leh a thau i nekna hangah a hoih lo cholesterol piang thei. A sisan i nekna hangah sa i background pen en thei kha lo i tak ciangin ah ama i ngah ding natna pen i nat khit ciangin ah sisan blood test om lo a i natna kithei lo ahih mah bangah ganhing sisan dam maw na maw cih i theih loh ganhing i sisan i nekna hangah ama ngah ding natna pen ei tungah hong tung. Thagui nanate, lutam phel lang nanate pawl, tuate khong ahi zongah kingah thei ciangah sa i nek a leh em se lo ding, a sisan ne se lo ding, a thau ne se lo ding, a tak mah hi dingin huan ding ahih kei leh si pian ding, tua in ah i bawl lo dingin ah tunin kigen nuam ang. In ah tuate khempeuh in ah i pumpi sunga om organ khempeuh cancer piangsak thei hi. Tua ciangin ah i mit zong hong thahatsak lo hi ci maw? Cancer namkim piang banah nupi naupaite phadiak pen bang om hiam cih leh, guhngek khang natna a pian banah a numei ngeina pen kum cing lo a kang baih. Numei za teptep cihte zong hih dena i gente khempeuh a lua a zatna hanga a numei ngeina na leng zong pen a hun lo in ah kang baih banah nau pen a muk khong a kasa a suak thei, khut kim lo, khe kim lo, khut val khe val cih khong a zong suak thei hi ci. Ahih tak ciangin ah tuni in ah i gen nop in ah bang hiam cih leh dena i gen i Lai Siangtho bulphuh mah bangin ah Korin masa a lian 6 a neu 19 le 20. Hih Lai Siangtho mun pen ciahpih ngiat ni. Amen. Ahih tak ciangah bang hiam i gen nop pen tuni in a bulpi pen in ah i nek dan ding, i silh dan, i ten dan, i khawl dan ding thei lo pipi mah a tuni ciang dong Topa na hong cidamsak a, maitaina hong pia a, vak thei ciah thei a i duh bangbang hong nesak pen Topa hi in ah, hong damsak kik zong Topa hi in ah, i thunget zawh luat man a zong a kidam zong hi tuan lo a, a ngen zo lote zong a cina pahpah zong hi tuan lo a maw? I Pasian pen tua bangah lungtom mawkmawk hi lo. Khat veivei ciang en mi cina kong mu leh bang hih khial ai tam maw? Tuahsiatna kong nei leh bang hih khial ai tam, Pasian in dan pia pah ci nong zazen. Hi het lo, Pasian pen tua bangah a gam mi hi lo maw? I theih dingah i vekpi tungah a kibang in ah nitang hong pia, guahtui hong pia, thupha namkim hong pia, vaksuk vaktoh theihna a khawn khongah huih hong diksak, tua teng khempeuh pen en i zat siam a ahih a leh ama hong piak simin sikante i zui a ahih a leh i khansau dinga, i cidam dinga, i khalam thahat zawsem ding hi bek a, i mawhna hangin thaman hong pia pahpah Pasian hi lo ahihna pen tuni in ah i tel taktak ding leh hih i thulu tawh kituak in ah tuni in ah Jesu hong suah lungdamna Sweet December, Christmas a cu ci-in ah nasia takin a dawn i hih leh tuni in ah Christian ahi lo i kim i pamte tungah khuavak i tansak nadingin ah tua Jesu pen i lungtang tekah suaksak ni cih pen a tawpna gen nuam ang. Mimal khat kim ciat i lungtang sungah i pumpi Pasian hong piak ahih mah bangin ah i lungtang sungah tuni-in Jesu a suaksak thei ciat i biak Pasian thupha hong pia ta hen. Hun a tawpna lam dong gualzawhpih Topa tungah lungdam ko hang. Lam sa kei ning in ah thu lungdam kohna pawlkhat gen nuam ing. In ah hun hoih hun pha Topa in gelsak in ah, tukum a dingin ah a nih veina le a tawpna kinei thei Topa in gualzawhpih in lungdam ko hang. Tua bek tham lo in tukum sungin ah, a masa pen ZCYF a dingin ah a masa pen crusade zong kibawl thei khin ahih manin ah, Topa tungah lungdam ko hang. Tuni in ah eite lakah kihel thei Siamah Lam No ahi zongin ah Sia Go Van le Pasian nasem a tuamtuamte kihel thei khempeuh, veng le paam pan, nu le pate, pawlpi tuamtuam pan, pawlpi mi khempeuhte tungah lungdam ko phapha nuam ing. ZCYF kipawlna in ah a seppi nih om in ah, tua pen kum khat in ah pawl bup, khangno bup kipawl in ah, hih dan in ah biakpiakna phatna le biakpiakna lasaknate tawh Topa min kiphat khawm in ah, tua pen kum khat in nih vei kihanciam in ah, a dang khat ahih leh picnic maw, khangno khempeuh ahi zongin ah a kihel thei khempeuh picnic kipai den in ah, gual nuam takin ah khangno khempeuh kithuah thei hi hang. In ah tukum 2016 a dingin ah a masa pen ZCYF crusade i bawl khit mah bangin ah, mai kum ah zong crusade bawl kik nuam i hih manin ah, tua zong zasak khol ing in ah, mai kum ah i kikhop ding pen vai dang thu dang om kei leh pawlpi tuamtuam panin ah June kha sungin ah kal nihna, June kha ni 20 maw, Sani ni kal nihna hi in cin ah, tua ni in ah ZCYF kikhop a 14 veina ding hi in cin ah, tua kikhop i neih ding zong zasak, thu kilaih om kei leh maw, thu poi om mawh kei leh tua ni hi ding hi ci-in zasak nuam ing. In ah ZCYF a dingin ah kipawlna, pawlpi bup, Zomi bup kipawlna hi in ah, kum khat in ah kum sung dan in ah mate 200 tang kidong in ah, tua pen a tam zong hi lo, a tawm lua zong hi lo, kipawlna a dingin ah fund a om nang cih hi in ah, tua tawh, tua le fund kizong maw, i vok kigo, ci, vok kigo, saseh hong kizuak, T-shirt hong kibawl, ci dan in ah tuamtuam tawh fund kizong in ah, mai kum Zomi Nam Ni February 20 ni in ciangin zong ZCYF kipawlna in ah khangno khempeuh kipawl in ah fund zonna kinei ding, Zomi Nam Ni i DC area i bawl ciangin ah ZCYF in ah nek le dawn tavuan la dingin ah fund zonna kinei ding hi ci zong zasak nuam ing. In ah kipawlna ZCYF pen tuni bang hi leh a langval om lai maw, lungdam hoih mahmah. In ah mi tam khol lo hangin ah pawlpi kibehlap maw, tukum sungin ah Shalom AG kibehlap hi. In ah mai kum sung zong kibehlap kha ding hi. Lametna om hi. Topa tungah lungdam ko. ZCYF i tup lianpi khat maw, U Zam Mangte zong, Siamah Haute zong a gen ngei lo khat uh, a thusim khat hong gen leng in ah, Zomi ciatciat, nungak tangval maw, ki-it thei ding, kingai thei ding, kithuahkhawm thei ding. Amen. Zomi le Zomi mah cihna hi in ah. Amen. Thusim hong gen khiam thei ding. Amen, amen. Na, tuni in ah hih bangin ah ei a dingin ah thupi mahmah Pasian kammal tawh kituak in ah i pumpi cidamsak nang cih thu Siamah Lam No nong gen manin lungdam hang. In ah Pasian pen i kha ding bek hi lo, i pumpi a ding, i pumpi a ding zong tan hi in ah, tua i pumpi pen en limtak i kepsiam ding mate, Lai Siangtho thu tawh kituak a, kei bang ka zak ngei lo, ka coffee dawndawn cih khawng maw, tua khawng zong kep ding, phiat bel phiat sawm lo. Ding cih maw, tua zong ei a ding in ah, kam khen cih dan in ah bang ci dia, Tapidaw te bel nipi sim a sia ten thu hilh den, pil thei mahmah lo ci-in ah, i zakzakte tawh kibang vet lo maw, tua pen en la thei leng, biakinn ah i zakzakte tawh kilamdang hi. Ei a ding hi. Khutbetna tawh Siamah Nu pahtawi ni in ah. Tua bek tham lo in ah, U Tung Pu a dingin zong mate, kum sim kum sim in ah, hih a neih van khempeuh, hih zat van khempeuh ama hih zaw phial in ah, sum le pai la lo in ah hong zangsak den ahih manin ah, ama tung zong lungdam ko ni, tua zong kihel ding hi. In ah, a kizom in ah, i vekpi in ah, i tawpna la la hi, group song ding in ah, i vekpi in a mai-ah ding khe ngeingai ni in ah, pai khe limlim un la, Hampha Pasian mite cih la tawh phatna nei khawm ding, kuamah ciah nawn lo ding in ah, ding suak ding in ah, Pa Kap in ah a tawpna lungdam koh thungetna neihsak ding. Tua khit ciangin ah ding suak ding in ah man kila ding hi hang. Kuamah tupna tu kik nawn lo ding. Group la di, group la sa ding in ah vekpi in pai ta vo le guai. peuhpeuh om ta leng, nih le thum bek hi ta leng, nih le thum bek hi ta leng, Pasian Kha Siangtho in hong ompih peuh e. Kua zah holing a thuak zong, koi-ah ihmu thei ta maw? Pasian tate kikhopna mah nuam ka kawm. A hong pha Pasian mite tawh kikhawl kawm ngiat le bang, lawp a ci lawp e. Hong pha Pasian mite tawh kikhawl kawm ngiat le bang, lawp a ci lawp e. Mi khempeuh maitai in a uk un a si ei Pa Pasian, a kikhawl siangsiang ciang a Pasian mite tawh kikhawl kawm ngiat le bang, lawp a ci lawp e. Van ah i kimuh ciangin, van ah i kimuh ciangin, Topa hong saptak ciangin, mi siang khempeuh kumpipa in pai ding hi. Ko kong kim a dingte tawh, itna kiholimna tawh, tua ni takte nuam taktak in tek tawh. A hong pha Pasian mite tawh kikhawl kawm ngiat le bang, lawp a ci lawp e. Hong pha Pasian mite tawh kikhawl kawm ngiat le bang, lawp a ci lawp e. Mi khempeuh maitai in a uk un a si ei Pa Pasian, a kikhawl siangsiang ciang a Pasian mite tawh kikhawl kawm ngiat le bang, lawp a ci lawp e. A hong pha Pasian mite tawh kikhawl kawm ngiat le bang, lawp a ci lawp e. Hong pha Pasian mite tawh kikhawl kawm ngiat le bang, lawp a ci lawp e. Mi khempeuh maitai in a uk un a si ei Pa Pasian, a kikhawl siangsiang ciang a Pasian mite tawh kikhawl kawm ngiat le bang, lawp a ci lawp e. A vanglian kong biak uh Topa Pasian, na hehpihna kicing sungah na tate nong kemin, hun khat lai-in a Topa, singbul suangbulte bia-in ka om laitakun zong na hehpihna kham in a Topa nangman hong kemin, American mite sangin ah nangman hong gupkhiatna hangin ah lungdamnate tel thei-in, lungdam thei-in, lungnuam thei-in, khamuang taka hong omsak Topa ka Pasian, lungdam in ah na min siangtho kong phat uh hi. Zogam a niam penpen mun panin ah American leitang tungah Topa nangman hong puak a, na phatna la ka sak uh mah bangin Topa nangmah phatkhop a nopziate Topa nangman hong telsak in ah, American leitang tungah Topa nangmah hong phatin hong pahtawi thei a, hun pha hong pia Topa hangin ah lungdam in na min siangtho kong phat uh hi. Tuni in ah zong Topa Pasian, Zomite nangman nong lapsangnate hangin ah Maryland sungah zong Topa Zomite kipawlkhawm in ah nangmah phatna biakpiaknate ka neih laitakun, na Kha Siangtho in na tate nong ompih a, Jesu Gumpa nong suahna hun a phatte Topa dawn thei ing in ah, na tate nang nong kaikhawm a, thupha nong piak manin na lungdam in ah na min siangtho kong phat uh hi. Jesu suah lungdamna thupha mimal khat ciat tungah Topa hong om tawntung ta hen. Amen. Nuntakna sungah Topa Pasian, Jesu nong gupkhiatna hangin ah lungdamna a nei nai lote in zong tu lungdamna le lunglawmna khamuannate a neih theihna ing in ah, keima lungsim sung hong om in, nang ing in om lai, omna om lai hi ci-in ah, nangmah i phatna la tungtawnin Topa, en in kongkhak kiangah kiu in ka om a, mi khat pawl ka awsa kong hon leh, tumi sungah ka tum ing a, amah tawh an nekhawm tui dawnkhawm in ka om hi ci-a, Immanuel a Pasian, nangman nong omkhoppihnate le nong makaih nong lamlahnate Topa Pasian, nangmah mah in khangnote mimal khat ciat i lungsim le ngaihsutnate Topa nangman na nong sep manin a Topa, Daniel-te lawmte tengin a Topa, a pumpi uh a thanghuaisak lo nangin a khensat mah bangin, nguih theih kham theih zong Topa, nek loh le dawn loh in a Topa, nangmah deihna tawh kituak lo na kammal sungah a omte zong ne lo dawn lo in a om in a Topa, nangmah a phattak a pahtawi na hih tannate hong phawk in a Topa, Jesu in vantung om napi leitungah nong kumsuknate Topa a thakin hong telsak inlan, Jesu Gumpa na hihnate Topa nangman hong telsak inlan, mimal khat ciat i lungsim sungah Topa tu telnate hangin ah, Topa Pasian Jesu Kumpa na hihnate Topa telin, tapa za, inn luah za kigelh mah hi. Kamin a si thei ing inah, nangman Zomite sungah Topa nangman a sepnate mahmah tukum 2016 sungin Topa a thakin hong telsak a, tu hangin ah lungdam le lungnuam le khamuang takin ah maikum 17 ciangin zong Topa nangmah hong phatin hong pahtawi in, nangmah thu sungah nuamsa le nangmah thu sung bek mah lametna a nei in nangmah na tate hong makaih a, tu laitakin zong Topa Pasian ZCF makaite lungsim sungah zong Topa ngimna le tupna le sawmnate sempo a tangtungsak ing. Pasian in Topa hong tangtungsak inlan, nangma minthanna le thupitna na vangliatnate a kilangsak Zomite America na Topa Pasian ci bangah a lingin, Topa Pasian ka khuavak uh mite muh thei ing. Topa nangman Zomite mahmah nong zat a thupha nong piak ing deih leh, hih ciang dong nong gualzawhpihnate lungdam thu ko in, nong piaksate hangin lungdam hong ko in, nong piak lai teng na min phatin, Jesu na min suangin nong hehpihna phatin thu kong ngen uh hi. Amen.